Minu nimi on Priit ja see on minu lugu. Minu alkoholi tarbimine sai alguse sellest, kui põhikoolis võtsid klassivennad vanemate tagant auto, tegid lõbusõitu ja põrutati Lasnamäel ühel tänaval vastu elektrivalgustusposti, mis siis kulmineerus sellega, et hakkasin koolis tundide ajal, ütleme, ja õhtuti peale neid koolitunde seal kalmistul käima ja siis juba kangemat alkoholi jooma. Üsna kiiresti tekkisid mälulüngad, mis olid siis minu vanusel 16-aastasel poisil juba väga halb situatsioon. Koolis ei suutnud käia, õppida ei viitsinud, vanematele valetamine, lähituttavatele valetamine, vanemate usalduse kaotus. Tegelikult on joodiku elu on ikkagi see, et sa keerad ennast ümbritsevate inimeste elu sõna otseses mõttes persse. Minu joomisperioodi kõige hullem hetk oli sellisel toredal kuupäeval nagu 12, kui ma olin olnud viskitsüklis kuskil 2 nädalat juba. Isa köögis pani muusika kinni ja siis ma küsisin ta käest, et kas sa kuuled seda inglite koori. Ja see hetk ma sain aru, et ma olen ennast täiesti segamini joonud. Järgmine hetk, mis ma mäletan, on see, et ma sõitsin kiirabiga Tallinna poole. See oli tõenäoliselt mu joomisperioodi, ütleme, üks murdepunktidest, kus ma sain aru, et nüüd sa poiss oled täiesti põhjas. Minu puhul viis siis alkoholist loobumiseni arusaamine, et ma ei saa väljaspoolt abi. Minu jaoks tähendas siis seda, et jõin ennast täis, võtsin auto, teadsin, et politsei mind ilmselgelt kinni peab, pidas kinni, kohus mõistis mulle 12 kuud Tallinna vanglas. 3. päeval Rahumäe arestimajas tuli isa mind vaatama. Ma mäletan eledalt seda, kuidas läbi pleksiklaasi üksed ära nutetud silmadega vanem härrasmees ütleb, et poiss, ma armastan sind. Saa sina siin hakkama, me saame emaga väljaspool hakkama. Kui välja tuled, siis näitad, mille jaoks sa seda kõike tegelikult tegid. Alkoholist loobumine on mulle põhimõtteliselt elu tahte, soovi elada. Alkoholist loobumine on mul andnud tagasi sõbrad, elukaaslase, perekonna austuse, minu sõna maksab midagi. Täna on mul selge visioon elu suhtes. Ma näen praktiliselt seda, kuhu ma jõuan. Ja seda selgelt, mitte enam häguselt. Kui ennem läks aega tavalise joomise peale, siis kõik see aeg on täna hoopis teistmoodi kasutatav. Trennid, hobid, naisega väljas käimine, vanematega tegelemine, maal käimine, maal koeraga tegelemine. Kõik need asjad on sellised, mida 5 aastat, 6 aastat tagasi polnud. Lihtsad asjad, aga ma väärtustan neid. Inimestele, kes tahavad sellest joomise ringist välja tulla, kõige mõistlikum soovitus on see, et vaadake enda sisse. Jõud on sus endas olemas. Need kõrvalgrupid, nad aitavad sind, aga sa pead aru saama, et kui sa tahad sellest jamast välja saada, siis tegelikult on sul see kõik siin olemas. Et lihtsalt ole mees ja tegutse. Üks asi kindlasti, mis mind kainena veel aitab hoida, on ütleme see tagasiside saamine nende inimeste poolt, keda ma üritan siis ise aidata. Üks paar nädalat tagasi saatis mulle vana kolleegi naine kirja. Ta ütleski, mainis seal niimoodi, et sa vist ei saa aru, kui palju sa tegelikult mind ja mu perekonda aitanud oled. Ja peale nüüd seda 3 aastat, kui ma kaine olen olnud, ma tean, et isa mõtles kogu aeg seda, aga kui ma talle selle kirja edasi saatsin, siis ma arvan, et esimest korda 28 aasta jooksul ta ütles mulle, et poeg, ma olen sulle uhke. See on võimas tunne. Täna saan ma peeglisse vaadata ja näha seal meest, kes mulle endale meeldib, keda ma austan, kes on mu sõber tegelikult. Täna suudan ma kõike. Nii ongi.